Qué feo ver la ciudad. Las maripopos. Mira, yo ya viví en el campo, así que sé lo que es todo esto. Ay, la mierda. No me jodan. Es más lindo esto. Hola, las chiquititas. No lo están entendiendo. Uy, ya. Yo estoy filmando por si aparece algún monstruo y no sé. No te preocupes. Queda todo asentado. Guarda las adiciones. Mira, acá tenemos, mirá, la entrada a la abuelita.